อัญญาสิโกภะคะวะสามเณรานังสัสสิกาปะทานิเตสุจัสสามเณเรหิสิกิตุงปานาติปาตาเวรมณีนาทินาทานาเวรมณีอาภรมจาริยาเวรมณีมุสาวาทาเวรมณีสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีวิกาลโภชนาเวรมณีนาชาหิตาวาดิตาวิสุขดาสนาเวรมณีมาลากันดาวิเลปนาดานามันดนาวิบุสังฆานาเวรมณีอุจจาไสนามหาไสนาเวรมณีจาตารุปาราดตาปฏิกหันนาเวรมณีติอนุนาสิโกภะคะวะดาสาหิอังเกหิสมณากทังสมเนรังนาสิตุงคาธเมหิดาสาหิอานาติปาติโหติอดินาทานิโหติอปรมาจารีโหติมุสาวาติโหติมาจาปายิโหติบุญตาสาอวนังวาสติธัมมาสาอวนังวาสติสังฆาสาอวนังวาสติมิจฉาทิฏฐิโกโหติภิกขุนีทุสโกโหติธัมมาสิโกภะคะวะอิเมหิดาสาหิอังเกหิสมณากตังสมเนรังนาสิตุงติอนุนาสิโกภะคะวะปัญจาหิอังเกหิสมณากตัสสมเนราสกัตถะมังกตุงคาตเมหิปัญจาหิภิกขุนังอาราปายาปริสักติภิกขุนังอนาทายาปริสักติภิกขุนังอนาวาสายาปริสักติภิกขุอาโคสติปริปัสสติภิกขุหิเบปติอนุนาสิโกภะคะวะอิเมหิปัญจาหิอังเกหิสมณากตัสสมเนราสดันเดกมังกัตุมิติ Bow to sit where you are.ขอโอกาสในเพื่อนสาธมิกทุกท่านวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราให้ความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราได้มาปรารภเกี่ยวกับกิจที่พระสงฆ์จะพึงนำมากระทำที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปรารภถึงข้อประพฤติปฏิบัติที่เราเรียกว่าปาติโมกขสังวรวันนี้เราได้มาสดับตรับฟังซึ่งปาติโมกข์เป็นสิกขาบทที่พระองค์ทรงถือว่าเป็นสิ่งที่พระภิกษุ
สมณะไม่ควรกระทำเพราะเป็นสิ่งที่จะทำให้ไม่ทำให้เราได้รับประโยชน์ท่านจึงทรงมีการห้ามให้เราได้นำมาทบทวนเพื่อให้สำนึกในหน้าที่ถ้าเรามาทบทวนว่าเป็นกิจที่ทรงห้ามเราก็ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยการฝ่าฝืนเรียกว่าเว้นข้อห้ามถ้าเราเว้นข้อที่ท่านห้ามก็คงทำให้เราไม่มีความรู้สึกด่างพร้อยในการประพฤติพรหมจรรย์พรหมจรรย์ของเราก็จะเป็นพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์ดังนั้นสิ่งที่เราได้นำมาทบทวนอันนี้ก็คงทำความเข้าใจกันบางเล็กน้อยซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องระมัดระวังถ้าเราระมัดระวังในส่วนนี้เราก็ไม่ได้ไปให้การสนับสนุนส่งเสริมในทางที่ผิดเรามาเปลี่ยนการเป็นอยู่แบบผู้มีข้อประพฤติปฏิบัติซึ่งเป็นองค์คุณธรรมของพระสงฆ์ที่เรามักให้การสรรเสริญว่าเป็นสังฆคุณของพระสงฆ์อันนี้ถือว่าเป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอัปปนกธรรมคือข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเรียกว่าเป็นสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีทำนองนี้เราปฏิบัติดีนั้นที่เป็นไปเพื่อสันเลขะคือเป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลสแต่การที่จะขัดเกลากิเลสนั้นจำเป็นจะต้องมีกิจมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำท่านเรียกว่าเป็นข้อปฏิบัติเป็นไปเพื่อความรู้สึกให้เกิดสัมมาปฏิปทาในสิ่งที่ถูกต้องและก็ในสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความสงบสุขด้วยท่านเรียกอันนี้ว่าเป็นข้อปฏิบัติดีในหลักการท่านบอกว่าเป็นข้อปฏิบัติที่จะทำให้เกิดความรู้สึกในทางให้เรามีความพร้อมด้วยคุณครั้งแรกท่านก็พูดในแง่ให้เรารู้จักปฏิโมกขสังวรสำรวมในปาติโมกข์ เพราะการสังวรสำรวมนั้นถือว่าเป็นการดูแลรักษาการดูแลรักษานั้นก็จำเป็นจะต้องเอาใจใส่และก็รู้จักปฏิบัติตัวให้อยู่ในความรู้สึกไม่ให้เกิดความประมาทไม่ให้เกิดความรู้สึกพังเผลอเราฝึกหัดทำหน้าที่กำกับดูแลตัวเองสำรวมตัวเองระวังตัวเองเรียกว่าสำรวมกายสำรวมวาจานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนทำไมจึงให้มีการสำรวมกายสำรวมวาจา
เพราะกายหรือวาจาของเรานั้นมันเป็นธาตุของธรรมที่เราเรียกว่ามโนธรรมธรรมที่เรียกว่ามโนธรรมก็คือสภาวะที่เราเรียกว่าใจนั่นเองท่านจึงให้ข้อคิดว่ามโนปุพพังคมาธรรมาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานแล้วสำเร็จแล้วด้วยใจเราดูใจที่มันจะทำหน้าที่บงการให้กายซึ่งมันเป็นส่วนรับใช้ให้มีการกระทำแต่การกระทำนั้นถ้าเป็นไปในทางไม่เป็นธรรมมันก็เป็นสิ่งที่โลกย่อมติเตียนที่เป็นโลกวัชชะด้วยเป็นปัณฑิตวัชชะด้วยคือโลกเขาก็ติเตียนเราได้บัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายก็ติเตียนเราได้แต่นั้นเราก็ต้องรู้จักสำรวมกายของเราเพราะเราก็รู้จักแล้วว่ามโนกรรมอันเกิดขึ้นจากจิตใจของเราถ้าเป็นในส่วนในทางที่เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเพราะส่วนมากถ้ามันสัมปยุตด้วยความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีถือว่าใจนั้นไม่สมบูรณ์ใจนั้นยังมีส่วนด้อยและบกพร่องเราจึงต้องมีการไม่กระทำทางกายในเมื่อมีการสั่งมาทางด้านจิตใจเราจึงสำรวมกายถ้าเป็นไปเพื่อการฆ่าและเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนและเป็นไปเพื่อทำให้ผู้อื่นได้รับความบกพร่องจุดด้อยก็เป็นการบังคับและทำให้คนอื่นมีความรู้สึกที่เศร้าหมองที่ไม่ดีนั้นเราจึงต้องมาสำรวมกายสำรวมวาจาของเรากิริยาอาการแสดงออกทางกายก็ดีทางมารยาทอวัยวะส่วนต่างๆก็ดีเราก็ระวังของเราวาจาที่จะต้องพูดที่จะต้องเกี่ยวข้องในฐานะผู้ปฏิบัติเราจะเป็นผู้ทำหน้าที่ตอบเป็นผู้ทำหน้าที่ตอบปัญหาถ้าเขาถามว่าเขาต้องการว่าทางนี้ไปไหนถ้าเรารู้เราก็บอกว่าทางนี้ไปที่นั่นทำนองนั้นเราไม่ได้ชี้แนะบอกเขาว่าต้องไปทางนี้จึงจะถูกอันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากมโนธรรมเราต้องสังวรสำรวมบางทีมันเกิดอกุศลในทางที่จะทำให้เขาฉิบหายมันก็โกหกเขาได้หลอกลวงเขาได้
อันนี้ท่านจึงให้สังวรสำรวมนี่ก็เป็นส่วนของปาติโมกขสังวรคือสำรวมในปาติโมกข์อีกคุณที่มันเป็นไปเพื่อให้เกิดความรู้สึกให้มีความรู้สึกในทางที่ถูกต้องและในทางที่สมบูรณ์แบบตามหลักของการปฏิบัติธรรมจะเรียกว่าให้ทำหน้าที่สำรวมอินทรีย์ก็หมายความถึงสภาพที่เป็นใหญ่ในหน้าที่นั้นๆเหมือนจักขุนสีตาของเราก็มีหน้าที่ในการเห็นหูของเราก็มีหน้าที่ในการฟังทำนองนี้เราก็มาทำหน้าที่ในการเป็นผู้กำกับดูแลเพื่อให้เห็นว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรถูกอะไรผิดมันจะมีการบ่งบอกที่นี่ตาเห็นก็มีอากัปกิริยาบ่งบอกถึงระบบของความรู้สึกที่เราเรียกว่าเป็นที่เกิดของความดีและความชั่วเป็นที่เกิดของความสุขและความทุกข์ยินดีและยินร้ายเราก็มาทำหน้าที่สำรวมดูแล้วก็ตั้งสติให้ดีหน่อยตั้งความรู้สึกของเราให้อยู่ในฐานที่มั่นคงเหมือนเรายืนดูบนฝั่งแม่น้ำมหาสมุทรนี่แหละเรายืนอยู่ที่บนบกเราก็เห็นอะไรเห็นเกลียวคลื่นที่มันก่อตัวจากมหาสมุทรเมื่อมันก่อตัวขึ้นมันก็ม้วนตัวเข้าหาฝั่งมากระทบกับฝั่งคลื่นก็แตกกระจายแล้วก็หมดสภาพไปเรากำหนดดูอย่างนี้เรียกว่าสังรวมอินทรีย์ตาเห็นรูปเกิดความยินดีตาเห็นรูปเกิดความยินร้ายตาเห็นรูปเกิดความพอใจตาเห็นรูปเกิดความไม่พอใจซึ่งมันเป็นส่วนที่ท่านถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยความสำคัญให้เห็นแต่สักว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเรามากำหนดดูอย่างนี้เมื่อตาเห็นรูปมีสติมีความรู้สึกไม่พลอยตามส่วนที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความบกพร่องที่เราถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าตัณหาเราก็มาสำรวมของเราไม่ใช่หลับตาถึงลืมตาอยู่ก็ให้มีความรู้สึกกำหนดเห็นแต่สักว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินไม่มีคำว่ายินดียินร้ายไม่เห็นสักว่าดีหรือเลว
เห็นแต่เป็นแต่สักว่าความรู้สึกของประสาทสัมผัสอันอาศัยเครื่องเอื้ออำนวยเช่นมีแสงสว่างเอื้ออำนวยเราก็ได้เห็นมีคลื่นบรรยากาศเอื้ออำนวยเราก็ได้ยินฉะนั้นเรากำหนดดูกำหนดมีลักษณะของการสำรวมเพราะการปฏิบัติธรรมนั้นการสำรวมถือว่าเป็นความรู้สึกที่มีความรู้สึกที่เอื้ออำนวยให้เกิดความรู้สึกในทางไม่ให้เกิดโทษไม่ให้เกิดอันตรายท่านจึงให้สำรวมอินทรีย์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ของเราเมื่อเรามีการสำรวมนั่นแหละคือการอบรมให้เราอยู่อย่างผู้หยุดอยู่อย่างผู้ทำหน้าที่ในการดูถ้าเราหยุดส่วนต่างๆที่มันแสดงนั้นมันก็จะอ่อนตัวมันก็จะหมดกำลังถ้ามันอ่อนตัวมันหมดกำลังมันก็เสื่อมเหมือนวัตถุสิ่งของเราไม่ให้ความสำคัญว่ามันมีราคามีคุณค่าเราก็ไม่อยากจะได้เราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่อยากได้เราก็ไม่ไปหยิบแล้วก็ไม่ไปแตะต้องเราก็ไม่มีความรู้สึกกังวลเป็นห่วงถือเป็นธรรมดาของธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำหน้าที่ของเราไม่ให้เกิดความรู้สึกมีความเขลามีอวิชชาเข้าครอบงำนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่เรียกว่าอินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์อีกประเภทหนึ่งนี้ก็เป็นส่วนที่มาในปาติโมกข์เหมือนกันที่เราได้ฟังท่านสวดเมื่อตะกี้เรียกว่าอักการณิยกิจก็มีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องอยู่ตลอดแต่ส่วนที่เป็นสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องนั้นคือการเกี่ยวข้องด้วยสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตถ้าเรียกว่าโภชเนมัตตัญญูตารู้จักในการทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเครื่องอาศัยปัจจัยเครื่องอาศัยมันก็ไม่มีอะไรมากคนเราในส่วนของรูปขันธ์มันก็ต้องมีการเกี่ยวข้องอย่างอาหารที่เราถือว่าบิณฑบาตทำไมจึงต้องเรียกว่าบิณฑบาตทำไมจึงไม่เรียกว่าอาหารทำไมจึงเรียกว่าฉันหรือทานทำไมจึงไม่เรียกว่ากินทำนองนี้ที่เรียกอย่างนั้นเพราะมีการเกี่ยวข้องอย่างพอเหมาะอย่างเรียกว่าเป็นส่วนให้เกิดความรู้สึกได้ประโยชน์เท่าที่มีส่วนจำเป็นเช่นอาหารเพื่ออะไรเพื่อบรรเทาความหิวไม่ใช่กำจัดให้มันหายหิวเพื่อบรรเทาเพราะความหิวเป็นความทุกข์
ราะความหิวเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกในทางไม่ให้เกิดความรู้สึกพออกพอใจเราก็มากำหนดดูเราทานเพื่อกระจัดความหิวเพื่อความรู้สึกไม่ให้เกิดความรู้สึกหลุ่มหลงเมามั่นและเกิดกำลังพลังทางกายเราปฏิบัตินี้เราทานนี้เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปตามสภาวะที่มันเป็นส่วนหนึ่งของรูปขันธ์หลักสังขารอันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นอีกอันหนึ่งรูปขันธ์หลักสังขารมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับสภาพสิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศร้อนอากาศหนาวมันก็ต้องมีเครื่องปกปิดมีเครื่องกำบังท่านจึงให้มีส่วนปฏิบัติว่าเพื่อกันเลือกกันยุงกันหนาวกันร้อนไม่ได้เพื่อความรู้สึกหลุ่มหลงให้เกิด อารมณ์ทางกามคุณเพื่อบำรุงบำเรอเราไม่มีอาการอย่างนั้นเพราะเราก็เห็นแล้วว่ารูปขันธ์หลังสังขารนั้นมันเป็นสภาวะที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ปฏิกูลโสโครกสิ่งที่ไม่คงทนถาวรและก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นไปตามสามัญญะเราก็มาดูกำหนดดูกำหนดแล้วก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนที่อยู่ที่อาศัยก็เหมือนกันบรรเทาความรู้สึกอันเกิดขึ้นจากสภาพดินฟ้าอากาศฝนจะตกแดดจะออกเรามีที่กำบังเลือกยุงเรามีที่กำบังก็บรรเทาความทุกข์ได้บรรเทาความรู้สึกที่มันเป็นลักษณะของสิ่งที่จะต้องมีการเกี่ยวข้องแต่เราว่ากันความเสื่อมไม่ได้กันความตายไม่ได้เป็นสภาพของเหลือวิสัยเพราะสภาพอันนี้จะต้องมีลักษณะของความเสื่อมเรากำหนดดูกำหนดรู้อย่างพอเหมาะพอดีแม้แต่เรื่องหยุกยาก็เหมือนกันยาสำหรับบรรเทาทุกขเวทนาพระพุทธเจ้าท่านก็ให้เราได้มีส่วนนำมาปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อปรับสภาพเพื่อปรับสภาพของเราให้อยู่ในสภาพที่เรียกว่าพอทนได้แต่ไม่ใช่ว่าให้หายจากความสิ้นความเสื่อมท่านจึงถือว่าข้อปฏิบัติเหล่านี้จำเป็นต้องรู้จักประมาณรู้จักความพอเหมาะพอดีคำว่าพอเหมาะพอดีนั้นต้องเป็นไปตามธรรมตามวินัยไม่ใช่เป็นไปตามใจของเราตามอารมณ์ของเราธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านั้นไม่ตึงไม่หย่อนตึงก็ไม่ตึงหย่อนก็ไม่หย่อนเป็นความรู้สึกที่สม่ำเสมอให้ความเป็นธรรมอย่างพอเหมาะพอดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของข้อปฏิบัติของเราที่เราเรียกว่าโภชเนมัตตัญญูตารู้จักประมาณในการบริโภคในเรื่องของปัจจัยสี่อย่างพอเหมาะพอดีเรียกว่าเป็นไปอย่างสมณะบริโภคไม่เป็นไปอย่างโลกเขาบริโภคกันชาวบ้านเขาบริโภคกันเราเป็นไปอย่างมักน้อยเป็นไปอย่างสมณะแบบอย่างผู้พอแล้วก็มาทำหน้าที่ของเราในส่วนนี้อีกข้อหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นการเสริมสร้างให้เรามีพลังมีการปฏิบัติตัวอย่างทวนกระแสเราจะสังเกตถ้าคนที่เคยสังเกตแม้กระทั่งเห็นสัตว์น้ำปลาที่มันอยู่ในแม่น้ำที่ไหลมาจากที่สูงลงไปที่ต่ำส่วนมากปลานั้นมันจะถ้าเป็นปลาเป็นนั้นมันจะทวนกระแสน้ำถ้าเป็นปลาตายมันจะล่องตามน้ำอันนี้ก็คล้ายๆกันเราก็ต้องรู้จักทวนกระแสของอารมณ์และก็ฝึกที่ท่านเรียกว่าข้อประพฤติปฏิบัติที่เรียกว่าปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่างมีลักษณะเข้มแข็งและอาจหาญไม่ย่อท้อแท้เป็นลักษณะของการปฏิบัติถ้าเรียกว่าชคาริยานุโยคปราลบความเพียรมันพูดอย่างนั้นคำว่าปราลบความเพียรมันเราต้องถือของความเป็นอยู่แบบพูดทวนกระแสของอารมณ์ของส่วนที่มันเป็นอกุศลอารมณ์ภายต่ำอำนาจของกิเลสตัณหากามคุณมันต้องรู้จักทวนรู้จักทวนบางครั้งบางคราวเราก็ยังฝึกหัดเหมือนเราฝึกหัดนี่แหละฝึกหัดในการฝึกให้เกิดความรู้สึกอดทนต่ออริยบทต่างๆจะนั่งก็ให้มีความรู้สึกได้มีความอดทนจะยืนก็ให้ได้มีความรู้สึกมีความอดทนจะนอนจะเดินทำนองนี้ให้มีความอดกลั้นอดทนแต่ถ้าคนมีความรู้สึกที่เรียกว่ามีชาคาริยานุโยคจะไม่เห็นความรู้สึกท้อแท้ท้อถอยถือเป็นปกติไม่หนักไม่เบาไม่มีอาการของความรู้สึกอ่อนแอเห็นเป็นธรรมดาทำนองนี้ดังนั้นท่านจึงให้มีหลักของทุดงควัตรในข้อที่13ท่านฝึกท่านให้เราฝึกดูท่านเรียกว่าเนสัชชิกะทุดงค์หมายถึงการปราลบความเพียรคือการไม่ภาษาก็เรียกว่าไม่เห็นแก่ความสุขอันเกิดขึ้นจากการพักผ่อนทำนองนี้อันนี้ก็ต้องคิดดูคือเป็นข้อปฏิบัติของสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นไปเพื่อคลายความกำหนัดย่อมใจมันคลายความกำหนัดย่อมใจเพราะความกำหนัดย่อมใจนั้นมันเป็นกิเลสกามมันเป็นส่วนของอากัปกิริยาของความใคร่อากัปกิริยาของตัณหาเราต้องรู้จักทวนถ้าเรารู้จักทวนอย่างนี้เราก็ไม่ให้การสนับสนุนข้อปฏิบัตินี้ส่งเสริมความรู้สึกอันนี้พระพุทธเจ้าสอนได้เราในฐานะเป็นผู้องค์ประกอบก็เหมือนกันดินน้ำไฟลมเหมือนกันรูปประพันธ์สันฐานต่างๆก็เหมือนกันแต่เราไม่เคยได้มาให้ความรู้สึกเราก็เห็นเป็นสิ่งที่เหลือวิสัย
คนที่ปรารภความเพียรที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของปุคลาธิฐานในพระสูตรกล่าวถึงพระมหาชนกอันนี้ก็คงรู้จักกันได้มหาชนกมีความเพียรขนาดไหนถ้าเรามาปรารภในลักษณะของผู้ทำหน้าที่แบบผู้มีความเพียรท่านตกอยู่ในท่ามกลางไม่มีที่พึ่งอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรทำนองนี้ภัยในมหาสมุทรก็ยิ่งมีเยอะแยะภัยของสัตว์น้ำที่จะมาทำให้เกิดอันตรธานเกิดความวินาศก็มีแล้วก็ยังมองไม่เห็นว่าอะไรที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าจุดหมายปลายทางไม่เห็นฝั่งเลยมองไม่เห็นฝั่งแต่ท่านก็ถือว่าการแหวกว่ายนั้นเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติส่วนนี้อะไรแล้วมันจะเกิดขึ้นจุดหมายปลายทางจะมีหรือเปล่าคงไม่มีอันนี้เราก็มาปรารภความเพียรกันให้มันมีขึ้นเป็นขึ้นถ้าความเพียรมีส่วนเป็นกำลังมีส่วนเป็นภูมิคุ้มกันความรู้สึกในส่วนที่เราปฏิบัตินั้นมันก็พอที่จะมองเห็นเข้าอย่างน้อยก็มองเห็นเป็นรูปเป็นร่างและเป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยทำได้ทำนองนี้อันนี้ผมก็ได้คติมาจากโยมคนหนึ่งเขาเป็นทหารอากาศเขาเป็นทหารอากาศในช่วงที่เขาทำหน้าที่ราชการวันหนึ่งอยากไปเที่ยวเกาะทำนองนี้อยากไปดูว่าเกาะนั้นมันเป็นอย่างไรเลยจ้างเรือที่เขาต้องการเครื่องตอบแทนให้เขาไปพาไปเที่ยวเขาก็ตกลงแล้วพาไปเมื่อพาไปแล้วเรือนั้นถึงเกาะแล้วเขาก็ขึ้นไปเที่ยวบนเกาะแต่เกาะไม่ใหญ่เท่าไหร่ประมาณพอมองบางครั้งก็มองเห็นกันบางทีก็ไม่มองไม่เห็นกันแต่ว่ามันอับปีจังไรคนขับเรือมันเห็นว่าไม่กลับง่ายมันเลยหนีเลยมันเอาเรือหนีเลยทีนี้แกก็กลับมาที่จอดของเรือไม่เห็นเรือมองไม่เห็นทิศทางเลยว่าจะมีเรือในฐานะว่าเป็นลูกผู้ชายก็มีเพื่อน3 คนไปด้วยกันเลยตัดสินใจว่าถ้าเราจะนอนอยู่ที่นี่มันก็ตายลูกเดียวเพราะอะไรเพราะไม่มีอาหารที่ทานเลยบอกว่าอ้าวตายก็เป็นตายลูกผู้ชายก็เลยว่ายน้ำเลยตั้งใจว่ายน้ำกันอย่างนั้นไม่รู้ว่าไอ้หลามมันจะมาเอาเมื่อไหร่แต่ก็ถือว่าไม่ท้อแท้บางทีมันเหน็ดเหนื่อยก็มองดูเดือนดาวไปเรื่อยๆจนไม่รู้สึกตัวว่าเอาแล้ว
ไม่ถึงฝั่งหรือถึงที่ไหนพอดีก็บังเอิญศีรษะไปตำเอากับทรายอ้าวก็นึกว่าโอ้คงเป็นฝั่งแล้วคงเป็นสิ่งที่หมดอันตรายแล้วอันนี้ก็อาศัยความเพียรนะความเพียรอย่างนี้มันก็เลยทำให้เป็นคนที่เรียกว่าอาถรรพ์ไม่วัวเกรงต่ออันตรายที่จะมันเกิดขึ้นมันก็เป็นลักษณะของบุรุษอาชาในเรียกว่าเป็นบุรุษที่มีความเข้มแข็งเราก็เหมือนกันเราก็ต้องฝึกหัดเป็นบุรุษที่เข้มแข็งเป็นผู้ปฏิบัติที่ไม่ท้อแท้ไม่อ่อนแอเพราะความท้อแท้อ่อนแอนั้นมันเป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยวทำให้เราหมดกำลังให้เราเกิดความรู้สึกในทางไม่เข้มแข็งแล้วก็ฝึกเราดังนั้นการปราลบความเพียรนั้นเราก็ส่งเสริมของเราไปเรื่อยๆทั้งกลางวันกลางคืนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนให้มีการปราลบความเพียรแบบผู้มีรัตตัญญูรัตตัญญูท่านว่าเป็นผู้มีราตรีเดียวเจริญเป็นลักษณะผู้ไม่ท้อแท้ท้อถอยอยู่ในหลักของผู้ตื่นอยู่ในหลักของผู้ทำหน้าที่ตรวจตาดูแลรักษารับผิดชอบอะไรจะมีคุณอะไรจะมีโทษทำหน้าที่อย่างไม่ให้เกิดความรู้สึกบกพร่องผิดพลาดอันนี้ก็เป็นลักษณะของผู้ปฏิบัติดีเพื่อเป็นการสร้างเหล่านั้นให้อยู่ในสภาพที่เรียกว่ามีความสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมของความรู้สึกของความเป็นผู้มีความอดกันอดทนด้วยและก็มีลักษณะของการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมท่ามกลางการอยู่ร่วมกับสังคมหรือเราจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวเราก็อยู่อย่างผู้เป็นสมณะเรียกว่าเป็นผู้สงบไม่เห็นแก่ส่วนที่มันเป็นส่วนภายนอกเราต้องมองในจุดนี้เมื่อเรามองจุดนี้จะไม่มีโทษไม่มีอันตรายสิ่งที่มันมีโทษนั้นก็มันก็เป็นส่วนของความอ่อนแอของเราต่างหากเราจะสังเกตพระพุทธเจ้าท่านถือว่าเป็นอันตรายและแสบเผ็ดทารุณท่านหมายถึงอย่างท่านก็หมายถึงโลกนี่แหละลาภและสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอนี่มันเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดถ้าเขานินทาก็เหมือนกันมันก็เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดเราต้องระมัดระวังปฏิบัติตัวอย่างสมณะผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารเราปฏิบัติตัวของเราอย่างนี้มันจึงจะสมควรว่าสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรงนี่คือคุณของพระสงฆ์เราคุณของผู้ปฏิบัติทำหน้าที่ของตนและยังเป็นส่วนให้เกื้อกูลกับบุคคลอื่นคล้ายๆกับว่าเรามีพื้นที่มีสถานที่ให้ความร่มเย็นกับบุคคลอื่นได้ให้ที่อาศัยกับบุคคลอื่นได้คล้ายๆกันอย่างนั้นฉะนั้นการปฏิบัติจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกองค์ที่ให้ความรู้สึกในทางที่จะมาปฏิบัติตัวปฏิบัติตน
อย่างผู้ที่เรียกว่าอาหารเข้มแข็งเด็ดเดียวทำนองนั้นTonight I ask permission from my fellow Dhamma practitioners to talk. Today is the day when we show respect for the Buddha and the Dhamma Vinaya by performing our duty as monks, as bhikkhus. We perform a very necessary part of our life as bhikkhus, what we call patimokkha sangvara, restraint in the patimokkha. We listen to the patimokkha today, the training rules which prohibit certain ways of behavior, those things which are not beneficial to us in the practice. So we take the time to hear the rules and revise their meaning, so that we understand what we are prohibited from doing, to avoid our minds becoming blemished, and to give us a sense of purity in our practice of the brahmacharya. We have to discuss and explain the rules and regulations from time to time like this, to bring up a sense of care and circumspection in our behavior. We are now monks, bhikkhus, so we need to change our behavior from worldly behavior and develop the virtues of the Sangha, just as we chant in the evening chanting. The virtues of the Sangha, the qualities Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sankho, the Sangha, they are ones who practice well, for instance. Ones who practice for Saleka Dhamma, meaning that Dhamma which erodes and wears away the kilesa, the mental defilements. And it means we need to have core patibat, the ways and the methods of practice that will help achieve that end, that will bring up samma patipata, or correct practice, that is the practice that leads to peace. To be one who is supatipanno means that one is practicing in a correct way, a good way. In the very beginning, this means we have to know what the patimokkha is, and how to practice patimokkha sangvara, how to be restrained in these rules of training. It means we need to concentrate and give priority to these rules, to be heedful, not careless. We have to develop a sense of personal care and responsibility, and develop a sense of restraint of body and restraint of speech. Why do we need this? Because our body and our speech are, as it were, slaves of Manodhamma. Manodhamma is the true essence of power, or the mind. And the Buddha said, Mano Pubangama Dhamma. The mind is the forerunner of everything, it's the leader, the chief, and everything is completed through the mind, because of the mind. The mind is the one in charge. It's the one that decides what we say, what we do. So if our actions are unwholesome, it stems from the mind.
And unwholesome actions, they are both unwholesome in terms of Dhamma, the Buddha Dhamma, and the Buddha Dhamma would say criticize or look down on unwholesome actions. They're also criticized by the world, a society in general. So we must learn how to be restrained and careful to avoid unwholesome mind states taking over our hearts, our minds, and leading on to unwholesome speech, unwholesome actions. The mind with akusala mental states is inferior, it's faulty. So if they arise, we must learn how to be restrained, not to allow this unwholesome mind states to spill out into our actions and make karma that would harm ourselves and bring ourselves suffering. For instance, aggressive behavior, threatening behavior. We have to learn to restrain those intentions, those unwholesome intentions which might arise in ourselves, not to display them in our speech or our actions. We have to learn how to restrain our actions and our speech in all aspects of life. For instance, if lay people come here and they ask us, where does this road lead? We might answer, oh, it goes to such and such a place. And that's the end of it. We answer simply in a restrained, simple manner. We don't have to add extra views and opinions stemming from our mental proliferation. We don't have to say, oh, this is a good way to go, that's a bad way to go, adding all kinds of extra things which could lead to confusion, trouble, or even a sense that the people might feel that we are lying or misleading them. So restraint helps us to experience a mind of fullness and completeness. And in basic restraint of body and speech leads on to what we call indriya samvara, restraint of the senses. For instance, when our eyes see a form, we have to learn how to practice mindfulness and restraint with that seeing. When our ears hear a sound, we have to practice indriya samvara, restraint with the hearing. These sense doors are where goodness and badness, sukha and dukkha arise. We have to practice restraint here and establish sati and a firmness of mind at these sense doors. Just as if we're standing on the shore, on dry land next to the ocean, and we can see the water in the ocean, we see it forming up into waves of different sizes, rising up. They come together, the water gathers together in waves and then moves to the shore. When these waves reach the shore, they crash and they disappear. We have to observe all sense contact that we have through the sense doors, just like this. When we have sense restraint, then the eyes see a form. Maybe there's pleasant feeling, unpleasant feeling, attraction, aversion, but we shouldn't give any importance to this. These conditions are just as they are. They just arise and they pass away. With sati present, we don't follow or attach to these conditions. We don't get caught up in them, so that tanha or craving cannot arise. When tanha or craving doesn't arise, the mind doesn't become blemished. Seeing is just seeing. Hearing is just hearing. It doesn't lead on to attraction or aversion, good or bad. Sense contact is just sense contact. It's made up of causal conditions. There are different factors which allow sense contact to take place. You have an eye, you have light. Hearing, there needs to be a healthy ear, and there has to be sound waves somewhere produced for hearing to arise. When sense restraint is practiced, it's just this much. And the result means that there is no harm or danger for the practitioner, for our minds.
it's our duty as bhikkhus to practice this. We have to train like this, and it trains us to stop. We learn how to stop. We become still. We can observe things. If we can stop the proliferation that stems from sense contact like this, then it gradually loses its strength. It fades away, it disappears. Just the same with material things. If we don't give importance to their price, their value in the world, then we won't get concerned about them. We won't get involved with them and want to touch them, pick them up, or own them. By stopping in this way, then delusion is stopped. It cannot arise and overcome the mind. That this is the duty of Indriya Samvara. Another part of our practice as bhikkhus is what we call Akaraniya Gicca. The duties we have to practice on certain occasions towards the use of requisites. This is fundamental to the lifestyle of a bhikkhu. We have to practice Bhojane Matanyuta. This is our duty in the use of the basic requisites and necessities of life, meaning we know how to use them with moderation. We need these basic necessities to support this body, the khandhas. We can't avoid them. For instance, we need food. We gain food from bindabata. We don't just say we eat, we consume food, we say bindabata. This word has very profound meaning, an important meaning for us as bhikkhus. It means the way we obtain our food, the correct way. And it also refers to the purpose of food. Bindabata refers to taking food, receiving food in a way that is correct in the practice, just for ending hungry feelings, for ending the weakness of the body that comes from lack of food. It doesn't mean for indulging in delicious tastes or becoming infatuated with food. Bindabata means we just learn to eat to keep the body going for practice for a day and a night. It is our duty to look after this rupa khandha, and so this is how we reflect. Similarly with the robes, with clothing, we need to protect ourselves from the weather, from the environment, so we do need to use clothing or robes. They also provide us with covering to protect our sense of shame in society. So we reflect like this when we use the robes. They're just for protection against weather, from insect bites and so on, from heat and cold. They're not for developing infatuation with sensuality, getting caught up into how the robes look, how they feel, how comfortable they are, and so on. So we have to contemplate the truth that this body is actually patigula, it's unpleasant, it's foul, it's asupha, it's unattractive, and the robes come in contact with that, so the robes become unattractive as well. And that's the true nature of it. This body and the robes that we wear, they're all subject to the three characteristics of existence, anicca, dukkha, anatta. So it's this reflection that informs our practice. The senasana, our lodgings, are the same. We have to contemplate that our lodgings, our dwellings, are just a place to protect us from the harshness of the weather, the rain, the sun, the cold, or from insects and creeping animals that might harm us. Our senasana, our lodgings, help us to reduce some of the dukkha of living in the world, but it can't stop everything, because it can't stop us from getting older, it can't stop us from getting ill or from dying. And the lodgings themselves are subject to this as well. The lodgings get older and they start to fall apart. The three characteristics are there in the lodgings, just as everything else. The medicines we use, again, we have to contemplate that these are used just to help us to adjust the body to different conditions, adjust the body, the elements, to keep it in reasonable health and protected and
strong. But we have to take them with moderation, and we have to reflect on them as we use them. What is the right amount? And have the goal of the practice in our minds as the end goal when we're taking medicines. We have to learn what is the right amount, the middle way, say, where we're not being too strict, but not being too soft or relaxed either. This is what we call bhojane matanyuta, knowing the right amount in the things we consume. We have to do this as a samana. We have to learn to do this in a way that's maybe different from the rest of the world. We practice fewness of wishes and developing a sense of contentment. Another aspect that we contemplate in the basic training of a bhikkhu is developing a sense of energy and effort in the practice, developing the energy to erode away the kilesas. And this means we have to learn how to go against the stream of our kilesas, or the mind. If you look at fish in rivers, they give you an example of this. When fish are strong and healthy, they always swim upstream against the current. It's only weak or dead fish that flow down with the current. We must use the ways of practice, the ways of training, to give us strength and become brave in the practice, so that we can strive on to meet the challenges of the practice. We must develop Chakariyanu Yoga, meaning dedication to wakefulness, that persistent effort in the practice to go against the stream of akusala mind states and the kilesa, and to go against the tendency towards sensual indulgence. Sometimes it means we have to be patient and endure, so that we can go against the stream, go against the grain of our defilements. We have to endure as we sit, endure as we walk, endure as we stand, endure as in this posture of lying down. All of this is Chakariyanu Yoga. We don't give up, we don't retreat, turn away from the practice, because if we do that, we'll become weak. We don't become concerned or worried about some dukkha vedana that might arise, or the different problems that arise in the practice. We see it as just as it is and not worry about it. We learn to use the 13 ascetic practices to develop the practice, again, not to be always just seeking comfort or attached to comfort and sukha vedana. All of these are the factors, the qualities that lead towards being one who is supatipanno, the practice that is for the ending of sensual attachment and intoxication with the world through the senses. We have to go against all the behavior that is inspired by the tanha, the craving in our minds. We have to go against that. The Buddha taught this. He practiced this himself, and he had the same 4 elements, 5 khandhas that we have. We have to reflect on that. We have to remember that we are also able to develop the same practice that the Buddha did. We have the same ways of practice, and we have the same qualities that he had. In the Jataka stories, we know from one of his previous lives, he was superb or perfect in his virya, in his effort. In the life known as Mahachanaka, he had to use all his effort and develop perfect effort as a bharami to overcome the challenge of when he was dropped into the ocean. When he was dropped into the ocean at that time, he's surrounded by danger. He could have drowned at any time through tiredness, he could have been eaten or attacked by sea creatures, and the whole situation seemed hopeless. There was no sign of the shore or the land or the end of the journey. But because he was developing the perfection of virya, this persistent effort and energy, he didn't give up. He stuck to his duty, his aim, which was to keep going, to find shore, to find land, and without wavering from that goal. Whatever challenge came up, whatever would come up, he didn't turn back or turn us away from his goal of swimming to find shore.
whatever came along, he wasn't turned from that task. He kept going, using all his energy without doubting, without any concern about what might happen. We have to do the same. We have to learn how to keep practicing, and if we do, we will gradually get a clearer and clearer picture of our goal. We'll gain confidence in ourselves and our efforts, and will develop more energy, more skill in the practice. I've even had lessons in this from lay people. They've recounted some of their own experiences. There was one time an Air Force officer told me how he was staying down on the coast, and he wanted to go and visit an island off the coast. So he and two friends, they hired a boat. They agreed a price with the boat owner, and the boat owner took them across the sea to this remote island. They wanted to explore the island. It wasn't very big, but it was big enough that when they went off walking around, they lost sight of the boat owner, who was just resting on the beach. They were taking some time to explore the islands, and eventually the driver, the boat owner, he fled. He perhaps got greedy just to take the money, or he got bored or fed up. Anyway, he fled, left them there. When they returned to the beach, there was no boat. These were three friends together, three men. They realized they had no food, no water, and there was no possibility of surviving on this island. So they realized their only chance was to swim. And because they were men and they'd been trained how to bring up this sense of, you could say, heroism or strength to meet the challenges, they just thought, well, they'll swim for it, and if they die swimming, so be it. At least they've tried their best to get out of their situation. Whether they get eaten by sharks or they just tire out, then so be it, but they're not going to give up. So they started swimming. It was already late in the day and it became dark. When they got tired during their swim, they would look up at the stars to try and get a bit of more energy and inspire themselves, and they just kept going, till eventually one of them, the head just bashed into sand. They couldn't even see the land. His head just bashed the sand, and he realized, we're safe, we've actually got to the other side. This is the quality of what we call Purisa Archanaya, meaning a heroic person or a strong person who's able to meet the challenges that they face without giving up. This is the kind of energy we have to develop, this sense of not giving up. When we do give up, all our energy starts to flow away and we become more attached. So we must train and practice so that we can learn to practice, whether it's day or night. We keep practicing, dedicating ourselves to wakefulness and mindfulness, whatever the posture, whatever the time, the place. This is what we call one who has radhanyu, meaning one who lives for just one night, meaning that they are dedicated to using their time in the present moment, just the night that they're in, and making the best of it, dedicating themselves to wakefulness, to the day and the night. They're careful, they're heedful. This is the character of the Supatipanno, one who has virtue and the qualities necessarily to realize the Dhamma. They have virya, they have kanti. Whether they're on their own or with others, they always act as a samana. They're always practicing these qualities, the Indriya Samvara, the Patimokkha Samvara, and so on. They have them there, whether they're on their own in seclusion or out with other people. And they practice as a samana, one who is peaceful. And they're not caught into the loka dhammas, the worldly dhammas. They see the harm, the danger in these worldly dhammas. They don't make them the goal of their practice. They're not aiming to seek after the loka dhammas, the worldly dhammas, because they know that's a weakness that will lead them to suffering. The Buddha said, one who sees the danger in the loka dhammas, they see the danger in attaching to praise and blame, gain, loss, sukha and dukkha. The one who sees this danger, then they become very careful, and they practice as a samana who's seeing danger in samsara.
So we have to learn how to practice as a supatipanno, one who practices well, ujupatipanno, one who practices directly. All the different qualities we have to develop, and it also means we develop sense of metta and karuna for others, kindness and compassion. One who does become supatipanno, ujupatipanno, they become like a big tree providing cool shade for people in the hot sun. All the other people we come into contact with can benefit from our practice in different ways. So I encourage each and every one of you to be brave and firm in your practice, and to be committed and sincere, and to keep practicing. Andamayang avadakatha sadhu karang datamase